Praise the Lord. Hallelujah. Ia bi ia le alofa maleanga le o le atua. I le nei fo i aso lulu. Ia o le aso sefulu ma le iwa. Ia o le masina lona lua. I le nei tausanga lua o lua lima. Ia e bi ia i le alofa maleanga le o le atua. Ia mwhai ai ona tātou toi mafuta. Ia i lunga o le tātou wala ata. Ia ua whaingoina o le 𝚗𝗚𝚑𝗏𝗏𝗡𝗏 TV channel. E mo mua la ona si le bi inga ma le whawhata i le atua. I le nei au uli. Ia ona ua mwhai ona 𝚟𝚑𝚍𝚎𝚑 Malo o tō soifua. Ma so ma ua ola. Ia i le nei aso. E whawhata i le alofa ma le anga le o le atua. I lana leo leonga, ma lana puipuinga. Ia e mese fo i o lana tausinga. Whawhtai fo i le atua, ia ona ua ia toi e whaupopo mai le isi aso fo. E whaupopo i aso whaitau lia o lo tō soifua, ma so mātou ola. Ia a o tātou iai i le nei fo i lalulangi. Ia i so se au nanga, i so se whaiva, so se tiute. Ia e mese fo i ia le au nanga i lunga le tātou wala leo. Ia e bi ia le alofa maleanga leo le atua. Whawhtai fo i le atua. Ia i lana whamanianga. E mese fo i o lana whaunga. Ia i tātou CEO. Sunga ia Pastor Mike marawharitua ia Sarah. Maiso le no foalo. Ia male loa loa o au na le atua mwharitua. Ta mama tina. O alo a tama mateni talavou o lo whapena una whaonga i nei lunga le tātou wala leo. Ia bi ia le atua. Whaptai fo i le atua, ia ona o le nei apanoa matango fie. Ia o whapena ona ia tā pena ina. Ia mo le au nanga, ia por tātou por kalame o le Faugagana o le Malo Isaraelu. Ia e whaptai ai le atua, ia ona ua mawhai ona tātou toi mafuta. I le nei aso ia bi ia le alofa mleanga le o le atua awa ana le se no lava ia le mawhai ona tātou toi mafuta e sila mai mātou wa ai atu foi ia e maualunga i pea le bi inga o le atua i le nei aso ia maso malava e whaftai foi i le sunga ia Pastor Mike ia ona o le avanoa foi watu ina mai ia o se au nanga whatau wa ai le nei aso ia e whapena ona whaasoa ina ai le upo le atua ia matato mafuta mtatala noa i le whaasoa ina foi o le lei ma le matautia o le atua ia ai le i o ina atu i tātou i le nei aso e tusai foi ma le tātou mata upo pe i ona e tanga e mai ai foi i lunga le tātou screen ia o le nā ua e tanga e mai le tātou tusi whapena ona awala atu ai foi se whaasoa i le nei aso ia ai le i to ina atu i le au na le atua i le nei ia o le a whapena ona o saunia se talo ia ona whaawawa atu ai lea o le au nanga le Faugagana Malo Isaraelu i le nei au uli. Hallelujah. Mātou vi ia lava oe lo mātou atua. Mātou fia lava ia te oe. Mātou whamaonia ai lo lei ma lo matautia ma lo siri ese. Mātou whaftai ia te oe lau leonga ma lau puipuinga. Ia o whapena ona to iai fo i totono le nei potu lo mātou atua i lunga le nei platform. Ia e whasoa ina ai lau a fionga pa ia. Whaftai tamai lau 𝚟𝚑𝚎𝚑𝗏𝗏𝗡, whaftai i lau whamalolonga, whaftai i lau puipuinga ma lau leoleonga e maise o lau whamanianga le atua i lunga o auna e maise o tamama tina o tama matene talavou e o ia mātou whanau lo mātou atua. Whaftai e le suia lava oe lo mātou atua, mai lava i le tae ao a ouli se ia o i le pō, e le suia lava lo wanga le lei o lo walofa o lo whamaoni ia te i mātou o la whanau. Mai lava i le tae ao lo mātou atua, se ia o le nei tū la o le aso mātou i ia lava oe.
tuina atu ia te oe le au nanga le Faugagana o le Malo Isaraelu lau au na ia Pastor Mike ma le whalitua ia Sarah ma le nofoalo ai le ngata i lea ia o so se ala leo lava o lo whapena o na whaasoa ina i lau upu i le nei aso le atua mātou te tuu ina atu ia te oe fio mai oe anga paia whapena o na mafuta ina ma le low ainga o le Global Kingdom TV channel o mātou atua la tau foi o mafuta mai le nei o uli whapena o na whaamanuia la ua fio ia te la tau le ase mana onga o mafuta mai la tau o oe lavo le atua tali manao whaamanuia mai oe ia te maua mai se lau o na ia Pastor Michael o mātou ngā lurue le nei o uli tama lau whaunga mātou te manao mia ngā pa ia whai lava oe mau mātou visosoani ngā lue male mana o loa ngā pa ia na ia whapena o na halu male mana lau upu o lau whi au lo mātou atua sa uni foi ua lau o na whaasoa lau upu ia whapena o na e whau mai ia te ua o mea whainga luenga i o ua tumo e o lea lofi o ua bai talo i lau whamalolonga i tutonu o so se maota malao a tono whale mai, tono whale pui pui lo mātou atua, tono whale whainga luenga, iai lo wanga le lei lo mātou atua. Lue mele mana lo nganga pa ia, wha mangalo, ni o mātou whale tono, le mana lo toto Yesu Keriso. Amene, amene. Hallelujah. Ia ele tu ina tu le au na le atua, tu sai male tato mata upui le ne ia uli. Ia be ia le nei ia no mawalunga ia o te whawhiloa i atu ia ma whatalofa atu i lo tātou ainga i pāanga le nei au nanga por tātou por kalame o Faugagana o Malo Isaraelu ia ma te whatalofa atu i le suafa manu Malo Yesu Keriso i sua i o sunga i whawhiangainga mo o tau whatua o ta mamatina matua ai mai se le loa lasi ia o paanga le nei au nanga patalofa tu foi i le sunga ia Pastor Mark i le nei au uli i le sofa mana Malo Yesu Keriso wai foi o mafuta mai ia vi ia le atua patalofa tu foi so ma ua ka le sia pele le loto le li o file mu pataila o talo ia mai se foi o la o tapo inga ia whapena ona iai le au nanga ia ma so se au nanga lava whataila o tau tapua inga ia o lo whapena ona manuia i pia o ma ua whaiva ia i le nei o uli ia anga leile atua i le whaasoa i no lana upu ia whapena o ai o iai se mana onga hallelujah ia anga leile atua ia vele upu le atua whapena ona tali ai so mana o ngai le nei o uri. Ia o le nei ava noa mawalunga, ia o le atu ina atu no le au ona le atua. Praise the Lord. Ia le atua le nei tū lao le nei aso whafteitele le atua o mo fwoi le ava noa, tātou toi whailoa i ai, i lunga o pea ungarungano le ea, i tātou porkalame masani, ia pe o na amataina nei, i mo fwoi na tufoi, ia tātou porkalame i le li i le atua, e so ni mai mo fatalo fatu foi ma o falo fatu por kalame e tina ia vi ai de li i le nei tu na le nei yaso fa tai le tua to te tala foi le avanoa e le li ia i tatu wala leo nei ia awale upo le tua e so ai por kalame o le Faugagana o le Malo Isaraelu ia i le nei tausanga lua ferua lima Aftai foi le li ia naua tātou mafuta martina ia mo le taimi moa tātou porkalame ia i le nei a tausanga lua ferua lima ia tātou porkalame no suma lima le nei ia o le Faugagana o le Malo Isaraelu o le nei aso le upo le atua se awa onga le upo le atua e awa o mai le porkalame o le Faugagana o le Malo Isaraelu mo tātou ia o le amaua le tusi le ngā ia wailunga o tātou screen o tātou TV pe a sirasirangi iai o le lua le nofo i ngā tupu mta upo 𝚘𝚑𝚡𝗏𝗏
ai nei fai upo i fai tauina mo i tātou ia te tari tono i sia o ngau ta pena ina i le nganga pa i o le tua ia i le upo le tua mo tātou umalava nana whanau ia evi ia le li i o le mtaapu le sumatasi o le duano fai ngā tupu fa meile urutala o le vau ia o reo poamo e le tua e awani isi i atu le taua ia Isaraelu o lea tātou fai tau iai fai mai o lea sa ta pena e reo poamo mantua reo poamo o lea tali i leo Solomona le tupo Isaraelu inga wa umartaimi o Solomona ia ona tūlai maila ia o reo poamo e fai matupo o le pito i lalo Isaraelu ne iaia ne tua inga ne o Utah 𝚟𝚑𝚎𝚅 i tonu nga Utah peni amina i pito i lalo Isaraelu ia o le nato tauranga whaatau o Yerusalema ia nana wa ave umai ai le lau mua o Isaraelu atoa lava temiringei mana tua le 𝚟𝚑𝚎𝚅 ia e lele i mamau te le atu ia o na toe sifi atu o me tau tia o mele ni tupu na toe sifi atu e le sifia i na o Isaraelu ai na toe sifi o no le marienga Isaraelu ma le temirenga tula ia Donald Trump ia le presidente o Malo Amerika le auto tula i temirenga ia peo le talaturi na o le tula i mai o le peo na ia tatu por kalame tau santiatu nei ai tula i mani tanga tengo ia Europo amo o tasinga au na 𝚟𝚑𝚘𝚎 Solomona tula i mai mo fai o ia matupu i le sfulu pito i lunga sfulu la pito i lunga e whaingoa inga ia Isaraelu pito i lunga ai peo i Utah pito i lalo o le sfulu la ngau tua inga fo isfumare lua o Isaraelu ala lato tauranga whaatau Samaria ia o laia i ngā i tonu i ngā i Kalileia nanga ia fu tamiti na fsile tau le o nga po fe tonu na me nanga o Samaria a toa le watu i lalo i kua mai o Jericho wa kau i lunga ia o tala nga pe su i le Malo Isaraelu pe lon tau langa fa tau i lunga ile ka ua Kalileia ai tau o Samaria ia o tau langa fa tau lalo e tau o Yerusalema la watu fa tasi umala va temi ngai pe o le main city nga o Isaraelu stalatur nga ale la wo o mai temi le wa tapena changa cha reo poamo pe ngo fai atu ia leo fai matupu lalo pito i lalo Utah peni amina i lalo pito i lalo ale wa tapena si tau ia Isaraelu mangkua la Isaraelu i terms of tuspaia ele o Isaraelu ato langa leo va vai pito i lalo pe ngo fai atu ai fai ngoa pe des furu pito i lungo Isaraelu ia nena wa tapena si ile taua i tangata Isaraelu pito i lunga ia ai mana tua o le nuu lava i tasi o le atu nuu lava i tasi nena na tato fai tau tuspa ia ma tato whanongolongo ai ia wa onga tuspa ia la fai tau ra tinane le lua no fai ngā tupu mtau pasumatasi fai mua o reo poamo Yerusalema ona whapoto ai le i o le aingo Utah ma peni amina e se lau wafe ma afe valu se fulu o ua filifilia o ua taulia taua e tau ma Isaraelu ia toe maua mai le malo ia reo poamo ole whamaungianga o lau tale le sa tau whamatala atu e matari tatu por kalame o Faugagana o le Malo Isaraelu o lea o tatu tala noa lava i le whailoa mai o whiau o le Malo lea mo i tatou au tatou tangata Samoa ai lava tari tonunga o suenga ia mau tutu o tangata sue i le tuspaia whaatasi e matala anga whasoropito it's not only the Bible but also the history of two nations. I'm talking about two nations o Isaraelu ma Samoa. Le kau whaiso tanga o le Faugagana o le Malo Isaraelu mo Samoa. Ia malalangi atoa langa le upo le atua. Lea la e whai maine le tala tuspa ia le ufa maungia mai. E se lau valus fulu wafe tangata tau.
tangata whamei la tau te tau lia taua. Ua whaapoto e reo poamo. Mana tua le eile seporo kalame whaiui o a tausanga te atu nei ma ua. Le sa ufa matala ile mea lea ina ua tau mawhai tangata e pito i lunga e whasioti tangata o reo poamo. Ia le sa sola me se mai ai. Whamei inga ua o ora reo poamo i Jerusalema po i lalo i uta i mele i tu a inga pini a mina ne sa whaitawina. Bo o reo poamo i Jerusalema o na whapoto ai le e ia o le a ingo i uta ma pini a mina. E se lau wafe mafe valu se furu o e ua whiriwhiria o e ua tauria taua e tau ma Isaraelu ia toe maua reo poamo le Malo po ia toe fo i mai le Malo ia reo poamo. Nea la ua tau mawhai o ngai mafua mai o ngā ua tuli e se mai ma tau mawhai tangata o le pito i lunga e tau mawhai e whasioti a reo poamo o ngā o lai mawhau isi tangata e reo tangata uma tau mawhau isi tangata o le a whai i ero poamo matupu. Nea ngā mawhau inga vai lua le nu o Isaraelu a o le tala o le mea ngā au mai e le atua, ngā whailoa mai e le atua le taimi o Solomona. Ia, e lea la wo mai tātou i, lea la pe ke uwha pe mai, wo o reo poamo i Jerusalema. O ngā le te whamtala atua i e mta upu e sifuru. Whaasoro mani mta upu sifuru sau reo i lalo, ni mafu angana le wo umantara no atu maa ua. Tau sang te atu nei ni mta upu e valu iwa mani sifuru. Lea la uso sutas. Lea la wha mai, ta mo e wa sola e se mai, wa oso nuna onunga o langa ta wari fwere le solo whanua te e, ma ta ma whai e sola e se mai, lea la wo o mai i, o le mea la wa tupu, wo o mai i, sau lola i o tangata o reo poamo, wa wha poto tangata tau, vaiva i se lau valus fulu wafe tangata tau, nengo wingo fita. Talking about soldiers, 180,000 soldiers. Tam fight it is kama I ring kama I kakakau o le mene utupu wa ta pena e tau ko e o e kau malunga ma fua mai o nga o la ua kuli e se mai ma fua mai o nga ua le fa tua ina reo poamo e tangata e fai matupu ma fua mai o nga o la ua tau mawhai e fasioti tau mawhai fa o iai se mei le tangata reo poamo. So memo mua ele o mana na o la to e fai matupu ia reo poamo. Lua ua whapena o na to tuli e se mai tolu ele mana na o me ele fa tua ina e fai matupu e isi tangata fa o tamu fai fa o lo le oti mo fai i aise mea nea na ua sola e se mai vaira mo tangata o leo ko fai kau aku tu spa ia e o ai tangata o Isaraelu o tangata o le nu o le atua ai anga le anga inga istangata ai anga le anga inga istangata nena o le picture la le me le famitana mo tu spa ia le pe mo kom fai famitana tu e mate tato por kalame kuli ese mai le fa ko inga le manga nga o ai istangata kama fai e fasioki inga ia o la to maulea ia o la to mau ia kupu ia ro poamo le au na Solomona ia kupu e fa penga le soifuanga ma le olanga o me ta o tangata le taranoa I tangata Isaraelu ko mai foi le tangata langa we are just human ka ko tangata fa penga la ngona fa tangata a tau mawhai e momoli le mau e tau mawhai e ka pē tu lou pe fasioti lalo le mau isi o tangata foi la ia e fai ai mea ia fa pe foi e kura foi inga foi la to ia maku ma inga foi la to ia le ia reo poamo a le wa sola I lalo wa kulo le la kulo ko ma kiki fai se malo longa fai se a watu ata pena lo la tau penga lo la tau aisa o la ngona wo o mai na fa pe ala lunga ko kile ai ele ma faia e ka ko au sai ta 𝚗𝗚𝗏𝗏𝗏 o mai ka ko ka kwa taua nga ka wa la fai mai da fa pe foi da ko ye le fai ta tu se me pe na ko ka ko la iki
kako ke le le to challenge tatu tangata mai kako kangaka kau kako ke o fasanga kau fasanga tau sia ia malo fo kako kama ia malo fo ta tama repoamo ko fa fo mai le malo ya repoamo la ngona o tangata ne nu ule Faugagana o le malo Isaraelu e le faingo fiesa moa pe a o nga luka foranga e le faingo fie tala lava tuspa ia pe a yeso tuspa ia nga pe mo fo so taimi fa tau sa tuspa ia lua no fainga tupung tau pasutas Faugagana o le malo Isaraelu nea o mai le taimi fainga ta aisea mo umar taimi o kupo Solomona o le kaimi o le file mu nanga lo winga ngar up Solomona pe nga fa tala atu le taimi male taimi le winga up Solomona o le taimi o le file mu ale ala ko yo o ma taimi ne na fa tau tina fa pe lua fa mo a ua tu le mai le fionga le ali ia se maia le tangata o le atua ua whapea mai ma fa ipo tobo ina fa ia tu ia reo po amo le atali o Solomona le tupo Iuta ile ma Isaraelu umalava o Iuta ma peni amina ia whapea atu ma fa ipo fa o lo whapea o na whetala mai o le alii aua ne i o wae aua ne i to si i atu le taua i o to uso ia ta etasi o to mafo i atu i lona ainga awa e mai e te au le nei mea o na la tau whaalongo lea i le fionga le li ua li liu ua le o atu e tau mai o poamu mai dola ia mantua leo fa atu fe mua ma tutupu na ngona ai se onga ua umatu taimi Solomona ai tu lai mai le vai ngarea po le vai luanga lea lea nga ma fa mtala atu tau sanga te atu nei ne o tau mawhai ia alu ilunga tau whai o rit mea tonga fiti sa kau whai fasioti ai ia ri tangata o reo poamo na tali o Solomona ma kona ne o mo fa mtala atu lea lau sau fa poto ai sau do marfe au le atua ne fa mai le urutala le sa tato fa mai o le vao ia o reo poamo le atua ia awane isi atu le taua ia Isaraelu le ilunga ne o sau fe au mai le atua si ko fe tau tina fe po lua va mano ua tu le mai le fionga le li ia se maia le tangata o le atua ua whapea mai Faugagana o le malo Isaraelu mantua Isaraelu ia iai le atua i mea uma mea la i tutupu le sauirisi mea le fe pule sau mai nalo se mo ko fe tau tina fe mai ko kai kasi mo ko wainga au ngai si ko le kaua yo to uso e sau fa pala ngi fe mai awan is ir tawa yo toainga your relatives do not go and make war with your relatives le ngu o Isaraelu le ala ko fa san kawala ia isikanga fans ko kawala to ar mene ke manga fa ilo atu ya tatou i le fa pe lua o da o nga le Faugagana le malo Isaraelu e le ma fai o nga stand alone they will never ever be able to stand alone. Why? Because o le ngoanga fau mai e le tua. O le ngoanga au mai e le tua. O le nuu na tofi e le tua. O le nuu na tusi a ao i le tua. O le nuu lai le loto ma le fatu o le tua. They will never do things alone by themselves. No. E le ma fai. E fai mea uma le nuu lea. Ai mata ma sila ma yei fofonga o le atua. Ele ai le se mem yei se taimi pe silence le atua. Ai le fa pe ava ese fofonga o le atua. E fe tau fe turi ya i fofonga o le atua. I le ngu le. Ne ala fa mai. Le au kupu meia. Le au kapenga. Ele ngatanga ma fau au tapena. O mkwaka penga se lau vals fuafe. Sau nge si taua. Sau do fe pe lua. Ai au mai fe au le tua i le tangata leo se maia. O se maia, e sau mai ai ngā asafu. O le au sa le vi. O se maia o le e tolu ona tofinga ngā lue ni tangata leo. Fe mea o tangata o le tua le fa ingoa mai. O se maia, ngā o mai fa atasi ma e sera. I ngā ua
koe aru ese mai ese ra wa koe fa fo I mai ta fe ngai papelonia ma sau le yo tangata le se mai sau fe so soang ya ne mia fingol pa Yerusalema e koru la ko finga o tangata le se mai o ko finga mo perfecta o ko finga no ngalu o fai chau lang ai sia onga o lon to finga no na toru la e nga lue le a inga salevi man ko le ainga salevi o le ainga fai chau langa le sa wai ko kongu I o da wasafu nga o nga ruwe nga o le malu ma le loto apa ia o le atua ka kasi nga ruwe nga ang fai e tangata le war chai fa mai o ia o le si chai o la salevi o le chai po le matai o la salevi o ia sa ia ko kongu fa mai o le si nga ruwe nga sa fai e tangata le se mai o le me cha o le fainga o le afo o ipo mea fainga ipo mea fai le pa so soangi fainga o lotoa maru mai ipo mea a lela o fa nga me le tua I tanga tau se mai ma ngore winga o pu se mai ka kaunga fa fonga ina le tua ka kaunga fa fonga ina le tua e ta tau na tatu langona ina le tua e ta tau na fa longo malangona fetalai mai o le tua winga ngale o le ngoa shamaya I le fa e pelu lela o fa nga mai le tua reo poamo mai uta me peniamina e ta tau na tau fa longo mai I se saunoanga le tua ma se fa linga ma se fetalainga le tua fa nga le tangata le fa tau na tina fa po tolu fa mon ina fa ia tuia ia reo poamo le tali o Solomona le tupo Iuta ile ma Isaraelu uma o Iuta ma Peniamina ia fape atu Saulo fe au mai ele atu fe au perfecta se mai fai atu ya reo poamo le tali o Solomona fai atu ele sau mai ane fe au sau a rua amaka mai nano e amaka mai lunga ni ki ofa military to spaia e a fua mai lunga manuia e a fua mai maunga manuia o le nu adea ta watu le tala le tua I le tupu le kaaka lea reo poamo nea tali o Solomona le tupu Iuta vai tupu Iuta fe mai ile ma Isaraelu umo Iuta ma Peniamina ia fape atu fai atu la ia reo poamo le tupu Iuta ma Iuta ma Peniamina ma Isaraelu umma ma Iuta ma Peniamina nei te sau nga ma Isaraelu umma e o aku fai kau nga ka ngolone fa mama matu saura le fai po fa o lo fa pe ona fetala I mai o le li awane io ai awane to si atu le taua io o to uso ia ta itasi o to ma fo ia tu lona ainga awa e mai ia te au le nei mea elef na to fa longo le ile afionga le li wali liu wale o atu e tau mai o poamo pe ngo fa atu ele fa ngo fie ka ko umma yo foi a makongi fi au ele fa ngo fie pe alu ngala lo vesi bole makong bole ele fa ngo fie a leo bo sau sa o arfe au le atua sau ile tupu ma Isaraelu o yuka ma Peniamina fa mai arfe po e fa o lo fa pe ona fetalai mai le ali ka sa o mai ele se manga onga foi o si ko ingo se mai era sa fai o le manga onga mo finga ngalo le tua o lo fa pe ona fetalai mai o li thus says the Lord o le mena le o le fevesi ya ile i o le awa onga tu spa i lava alu ngala lo fevesi ya I pole ha ka ke manga o mia se fetalai ngale tu ka ko ke manga o mia sa moa marsira mai moa mai fa peio nga kupu I le ngo Isaraelu ka ko ke manga o mia le ase tala le tu ase tala le tu fa meno tala le tu awa ne yo hae awa ne to si atu le taua yo o to uso o ira ko si ka wo yo ko uso
o kou ka mama, o kou ki ngā, o kou kua whawhinge. Those are your relatives, your families, your brothers and your sisters. Sa mena kou si ia de kaua. Awangi yo hae, awangi si ia de kaua. For me, ia tai tasi o tau ma fo yatu I rona ainga. A wae mai a te au le nei mea. Vai ye. Awangi yo hae. Awangi ko sis kaua. Kai kasi maru koe fo I kankarong whale. Please, go back home. Do not go up. Do not go and make war with your relatives, your families, your brothers, and your sisters. Please, go back home one by one. Why? Because if I go to spare palang, because this is my doing. Mele fayau. Ore me fayau. Le tua le. Le tua le ade fai. Mama kuango fa ku lenga au mai ere fe au le ni taimo sormo. Ole tua o au le au ko kio. Le au fa mai awa e mai ya tia ule nei mea. Ona la tau fa longo le ida fionga le li. Mwali liu wale o atu e tau mai Yeroboamu. Tau mai Yeroboamu. Ore mena I fai unga fai pai wha. Ore maa ngai ia lao se tupu. O se tai tai. Pea wha longo I lene. I si ufafonga o le tua. Langa, anga le wha longo Rehoboamu I si ufafonga. Ma le feta lainga le tua nga mo moli mai e le pero feta. E oa. Aisea. Langa foi o kangaka uma na vo yuka msa pengia minga. Po kangaka uma ne I lalo pichoi lalo. I fa longo al tara tu. Fa longo na sepolo inga sa mai lunga. Nga mingoi leo tangata. Aoi. Neu fa longo fe me wale o e tau mai Yeroboamu. Fai kaura tina fai poeli. Ua nofo Rehoboamu o Yerusalema. Ma ua fai e ia o ai e fai ma olo Yuta. Ua nofo Rehoboamu Yerusalema. Ma ua faia e ia o ai e faima olo Yuta. Ia sawa rore fai po e ongo fitu valu iwa. Ma le fai po se furu. Nanga ngai risi mai ngo a ai nga fai fai ai olo. Alena na sifir fai tau o tina fai so kasi ma suru man rua. Na fa malo sie e ia o olo. Ma ua tuu iai o lii ma le fau pue o me ai. Masua uu ma waina. Na tuu foi e ia o tali pupuni ma tau I lea a ai ma lea a ai. Ma ua faia ia matua ma losi. O Yuta ma Peniamina. Ua au fa atasi ma ia. Nga yoi ro le tupu e fau a ai. Fau olo. Sau I ma le fai po sumaritasi fa mai. Ua makua maro losi a olo. Ua kuu iai ma li. E leo ina. Sau e malisi mea ngai e fe mai o makua whawhau pu e ai mea ai. O suau u mawaina. O ngarua ina lava ngā piko I lalo. A ai reo Yuta mariku a inga neo sa pengiaminga. I lalo o pito I lalo. O whau a ai, whau olo. Ko u iai maalii. O nā tau e wa aia. Ma leo ina. Wa makua whawhau pu e ai mea ma mea ai. O suau u mawaina. Sau nana mari whai upu e sifulmane lua. Nena koe whai kau kore tina. Na tuu foi e ia o tali pupuni ma tau I lea a ai ma lea a ai. Ma ua faia ia matua ma alosi. O Yuta ma Peniamina ua au fa atasi ma ia. E le faia se tala I se toa tele. E ua umanga whau mea lava pia ngō whaiaku, sau whai pasumare lua, mai ua tuu iai matali pupuni matao. Whai mai e leo I lea a ai ma lea a ai. Ma ua whaia ia matua malosi o Yuta ma Peniamina. Whai mai ua au fa atasi ma ia. Au fa atasi ma ia. Whaunga ngana o le Malo Isaraelu. A le lei le pito I lunga, le lei le taitainga, le lei anga ngā ruenga,
tele atu ana ngā ruenga whai, ngā iroa ngā upo tau tala ai, Bava ai e tangata i mkwa makau kia o ngā ruenga whai. Whai maino na i ar tala tuspa ia ua makwa ma losi ia iuta mapeni a mina. Mo mairo i iuta mapeni a mina. Au whakasi mga ia. Nei e tala whaere whapea e leo tele atu ngā ruenga. Whai my action speaks louder than words. E leo tele atu ngā ruenga tangata ngā iloa ngā upu. In fact, ore kele upu tangata e lai kiki ai anga ngā ruenga, e le wha maungia, ma le taritonu ina i e tangata. Laulangi a koa e maka mai a, i rengu o le tua le ta ua mai tono tuspa ia. Se whaitaura tina whai upa sifuru toru. O mai fo ia te ia le au whaitaulanga, masale vi sai Jerusalem. Isaraelu. Sai Isaraelu uma, mai o la tonu uma. Kai kau su wha? Awana tu ua e sa levi o lātou tua whanua ma o lātou tofi. Ma ua o mai Utah mai Jerusalema. Awa ua whaatea e se ina i lātou e Jeroboamu. Ma ona talii i le whaiva o whaitaulanga i le liu. Ia so lima. A ua ia tofia mo ia o whaitaulanga o mea maurunga. Ma itu matama i povina ia whaia. Suongo. Muri atu ia te i lātou. Ona o mai ai leo i lātou mai tu a inga uma i Isaraelu. O e ua tuu i o lātou loto e sa ili i lea tua o Isaraelu. No mai i lātou Jerusalem mai whaitaulanga i lea lii. Lea tua o lātou tamā. Asufi turu. Wa lātou whatu ma wina le Malo Utah. Ma lātou whaamalusia reo poamo le atadi o Solomona i tausanga e tolu. A wāua lātou savavali i le ala o tāvita ma Solomona i tausanga e tolu. Ia, ia le tua whaftai tina mo le whaitawina o tuspa ia. Le tam whai ui watu tātou porkalame o le whaungangana o le Malo Isaraelu. Lea la ua whaamalusia reo poamo ia Utah ma Penyamina. Ai ai mene o tupu i whai upo e se fulu male, whai upo e se fulu male tolu e o se marfitu neng whai tau tina. O le mene o tupu. Wa o mai fo i matangata o Isaraelu, i tu a inga wa o mai i lalo, i pito i lalo i Utah ma Penyamina. Wa o mai e lango le tupu o reo po amo le atali o Solomona i tausanga e tolu. Ma fua mai onga o le mewa tupu le pito lunga ya Jeroboamo ma se fulu pito i lunga. Wa ka ngofia va ese le au sa le vi malako kofi. Ma le au whaitaulanga i le atua. Wa eu ese le au whaitaulanga i le atua. Ai au mai whaitaulanga i tutusa ma le mea i tutono na tau loto. Ma la tau mafau. Ele se tala o tala tuspa ia reo mako whaitau tina wha maongi ai. Ne la wa eu ese ia au whaitau langa le atua. O le au sa le vi o e ngaru lue i mea pa ia le atua. Ne la wa eu ese ai au mai la ko kama fui le ai kofi. Kusa ma mele man na o ila tau. Kusa ma mea maurulunga langa lau wha maurulunga la tau ma fau. Na esa wa i mane wha mai a ua ia tofia mo ia o whaitaulanga o mea maururunga ma itu. Matama i povi na ia whaia. Vai hei. O whaitaulanga i mea maururunga, whaitaulanga ia itu, mea vavalo, mea whaitaula itu. Ia matama i povi e ifo iai. Nena, whai mai le whai upasu tolu se whaitauwha mone. O mai fo ia te ia le au whaitaulanga, masale vi sai Isaraelu. Isaraelu uma mai o la tonu uma. Isaraelu uma. Mai o la tonu uma. Sufa? Awana tu ua e sale vi o la tau tua whanua ma o la tau tofi. Ma ua o mai Utah mai Jerusalema. Awa ua whaatea e se ina i la tau e Jeroboamo. Maona talii i le whaiva o whaitaulanga i le ali. A wā ua whaatea e se ina i la tau e Jeroboamo maona talii. Mai lea,
mai le faiva o le faitaulanga I le ali. Wo ese mai o latou tuafanua ma o latou tofi. O tuafanua mangkua inga wo mai le nuu leo le atua mai ai ko pito e o le ngu nga folofolo inga. Nga o mai e le atua ia Mose ia sosonge ma Arona. Nga o mai e le atua le sava vadi mai e le nuu o le atua. Nga mai e le atua le ata o mea umalava. Nga mai e le atua le taitainga, nga mai e le atua le sava vadi. Nga whaia uma e le atua, nga o le mea ngofo ai. E o nga o mai le mea ta o le whalwhita whai. E o e au mai le mea e tō ngā na wapi ai. E wha asingo ma mai e le atua. O le vaenga rā leo lau whaitau langa le usare vi. O le whanau le usare vi ma whanau a Arona. O le whalwhita whai lea. Ai ngofo whata a milo ai. Ai reo whai mai. Wo ese mai mau latou whanua. Mau latou tofi. Aisa. O le pule maa losi e kakare I Europo amo mau ngā kari. Wawa ese latou tofi o whaitaulanga ia. O le usare vi ia o whaitaulanga le atua. Ma tofi a tangata ia na tofia e whai mo le atua. A rea la wo mai loa la. Wo mai loa wo mai maisi tangata o Isaraelu. Isaraelu nang whai a koe uma whamkana akua. Isaraelu uma mai o latou nuu uma. A rea wo mai I. O mai e lango I. A koe whakepa I kua. O maa fua o ngā tupu foi le mele o le atua. Anga le usikai reo po amo ma tangata yuta ma peni amina. Whadiwangi nene na tau ngalue inga si ala ko vaenga le wai ai. Ai whaatupu e le atua le mele I lunga ia reo po amo. Ia reo po amo. Mauna tali. Ma le ausale vi. Le ala wo mai e mau mai maisi tangata. E au mai ia e le atua loto I le mea la e ia I le finangalo le atua. E tai mai ai le atua tangata Samoa ma le sila mai moa mai pe o ngofai atu. E le mawhai e Isaraelu nga whai e latou se mea lava e tasi e au noa ma le atua. E alu ese rore tangata ma le finangalo o le atua. La e sila lei mai a le atua. Ko mau pe le tangata I finangalo o le atua. Po wa ma vevesi ma. Ai ko mau pe le tangata I finangalo o le atua. Kero e whaangaioi a ele atua I si loto. E wanga ko singa mai ele atua loto tangata. Ma au mai I peongo whea koe. Whaangaro lue whaatasi ele atua kala le atu spaia. Mea umalava mole le lei. Ngo kako whewha mamalama le mea risi aso. Ele o mea umalava ele lei. Po mea le lei umalava. E ai, whai mai e whaangaro lue le atua mea umalava. Mea umalava. E iai ma mea le lei, ma mea le lei, rau wa ai ma lo ma whawhama. A o mea ngā le whaangaioi e le atua e mole le lei o e alo lofa atu I ati area. Mea, whai mai le atua, auange I o ae, auange I si ia kaua, ko e whoi a inga, o wa ua le whai mea rea. I am the one who's the source and cause everything. Wa ue o ngā le nguu, au ko ke papole. Wa o ngā whaia le nguu, wa o ngā kōwhia le nguu, wa o ngā whawahea le nguu, wa o ngā kōwhia ka ngaka le nguu, au ko ke papole. Wai lava e aru ese ma le whaawaya le atua, e le ma whai e le atua nkula fo ai, anga polo inga, maanga whenga inga, maanga tūla fo ngō, maanga saungu anga alea. Nea na ukupu ngei ma fua mai ese ia onga o reupo, ia ropo amo lava ma ona tali ia. Saudola ia o le whai upunga e se fulumale ono. Oi, fulumale lima ngō uma fulumale ono. Whamamore. Muri a te la tō. Ono mai ai leo la tō mai tū a inga ungo Isaraelu. O e ua tuu I o la tō loto. E sa ili le atua Isaraelu. No mai I la tō Yerusalema. E whaitau langa I le atua o la tō tama. Kua makau ki ia o whai upu lea sa moa marisira mai moa mai. O le whaunga ngana o le Malo Isaraelu. A iai sau pengi po sau highlight ka mai maka I la whai upu lea. Kua makau ki ia. I le teimi nea o le vairuanga o le nuu o le atua. E vai lua le nuu. Na o piko I lunga. Mo mai piko I lana.
o le kaua ele o iai foi kanga ka piko runga o loko mai le mele na ne ko fai kau e tina muri acha ila chou ona o mai o ila chou mai tu ainga umma o Isaraelu o e wa tu yo la chou loto e sa ili le li ile tu o Isaraelu o ia o mai umma kanga ngei na me o mai ingi kanga ngei u kai mai Jerusalem ma na femena na o i changa oi ma ko de fio aku ira roinga e ako ya se de fio ako loko mangi kanga ko ngei ngu fio aku nga e lango ia nga ka ko kupu nga oi ka nga fo man ko fio ko kupu nga lak fo nga a de ko kikia u mari fasia mai nga i nga ya ko nga fo la ko o mai ne ai ngo e se arva nga la ese mato o ka ngaka ngei o le loko e sa ili le li ile tuo Isaraelu o ka ngaka ia o le loko o loko ve mai o e wa tu yo la cho locho e sa ili le li ile tuo Isaraelu ka ngaka ia lai loko sa ili ile li ile tuo Isaraelu nanga ka ngaka ye o mai lunga pe ngo fa yetu ele ka ngaka mai ngu ese po ka ngaka mai oi i Iraq po Iran po o ka ngaka o le ngu o le atua a paure mene kupu i ngai ka ngaka ia pe wa pule esea wa tai eseina po wa tai seina ar mangai ia la o me o se desfia o ngalea al tuspa ia mar Faugagana o le Malo Isaraelu mangai ia o me lea o le tama fai foi le o tangata e tai eseina ma seina ma pule esea le tangata ala mau pea longa loko i le atu mau pea le loto o le tangata i le atu ale wa su e mai o fea le mea lai o iai kako fai kaulanga fermena wo iai tato tofi pa ia le atua fermena wo yo iai la usale vi fer mea lai na ngofo i fina ngalo le atua o inga ka ko ke o ai nanga o mako loko ma ke loko pe ile atua le li ile atua Israel le na o mai la to Jerusalem mai fai taulanga ile li ile atua o la tutama ele io esse mar fa vai o ngai kama ngai tua ngai ngalo fo ngai ki ngala ngol fe ngai tua me ka kala ai o le fa vai nga o sia fa vai nga faia e au nga tama ma nga tina ma tua lea ele wa vai sea ma mako feola mai nga fai mai lok mako ka mama o mako kinga o le fa vai leo sa ili pea le li ile tuo Israel ma ke loko fo nga mako loko nga o lava me mo kupu mai o le lava kamare mai kamare o yero poamo se mako kele loko yanga me na fai walu me mo rulungo fai me fa aiku ma fai ka mai povi le ra ko fo i de ai avesse me nga mo ke wako su el mako kua ne ko ngana le Malo Israel ma fai su fitu fa mo fa uma wala to fatu ma wina le Malo yuto Mana tau whamalo sia reo poamo le atali o Solomona i tau sanga e tolu. A wala tau savavali i le ala o 𝚟𝚑𝚎 ma Solomona i tau sanga e tolu. E ua mai e lango le mele i ai ar whila ngalo le atu. Ala ko whamalo sia le loto le tamane reo poamo aua awangi e loko vai. Awangi e loko vai mea i reo poamo. Mea ana i reo poamo. Me alanga awangi e loko vai ri rapo nanga o oe o le a inga o le atua o le a inga pa ia o le atua o le a inga nga filifilia nanga kele ma kele kala o le mele o le a inga nga la yeri tautonga le atua nanga nga fai mai le tala le atua le nga ma pese kwa i kausanga ukuanga o le ona inga e le tua o le la taranoanga marchangata o 𝚟𝚑𝚎. Le nga mafuai o nga kū marchangata o Solomon. Ai fai mai tara tuspa ia.
e ui lava i le taimi muli o le nofo a inga le tangata o Solomona ai ngā tausi le atua i la talanga whai malona ta mao Solomona o ningo ia tāwita lea la ua sauai e wha wau le nofo a li i e wha e o mai kaimingi wha se tala o ngā tātou taimi e o mai le kaimingi a e kanga su le history o le se da pare mia o le pare mia Isaraelu le taimi e mai le tua ingo Benyamina mai le kua ingo Benyamina kama lore o Benjamin Natania pa fa pere si le fia ngisi fa maungia la talanga e fa wau le ngafa e fa va ade nei wala to fa tu mawina le malo yuta malato fa malo sia reo poamo le atali o Solomona i tau sanga e tolu mo wala to sava vali le ala o ta vita ma Solomona i tau sanga e tolu malo sia ku kamare malo sia fa wow be au wangi e fa vai repo au wangi fa vai nanga ko fa mangaku mai ana mo tama fa mangaku mai o gi fa vai pe ngo fa yatu ele fa se tale sto de titi ele fa se tale sto tele ale me titi e ele tu fa tu tele le tu au ye ele tu e fio i male tu fa pe nga to sina tu ai maloto tangata ya sa mo mar fa fonga mai tato por kalame nga fonga ngana o Malo Isaraelu ka ko kiro o tato vava ai ai ro sio manga ma me malava wa me tupu ni o langa ma nei vai tau ka ko kiro ia ile nu ure o le tua ele ma fainga ru se ile tua mo na nu o Isaraelu e o fo ia to e ma tato tangata o tato tari tonu ile tua fa vai o tato tamama tato tua awa ma vai fo si o tato Malo Samoa ile tua e kuri ma kuri maka ia ile tua tangata we o lo fa pena na loto atu e sa ili atu ile tua ta talo atu ana pongi atu ile tua dar fina ngalo le tua ia fa tupu ma fo ile tua me umalava ina ia mena no tara muri dia yo na fai rori talo fa mo tacho por kalame e fa pe na ia ile de vaenga le ole taimi fa tupu ile tua mea e su e mai ile tua po felo loto fe me o ia tacho loto taimi fa so fa pe ngia kusa e fa so wa ile tua ia le samilanga fo lawa i lunga ia le auso o Yesu ala se su e mai po fe me le ia le talitonu ngo loto so o Yesu pa pe nga foi i tato e o foi le mele família tua o unga ku po mele so e fa so mai na ma pa vai fa pe ma ale na maua tanga te loto atu ile atu ia e loto atu ile atu ia ngale le atu le atu ia to oi so ni atu le atu ia to ole faugagana o le Malo Isaraelu sawa onga mo tato ile nei ia solulu tato fa longo malangona si fonga le atu tato fa longo malangona si fonga le atu au le atu me tato le si fa sang kau mai au foi tape nasa au tau au ke ka pengasa au kau sa ungi fa sang kau maka ko fa pe oi ele e ke le ula mai e ke le ya ne tato fa longo si fonga le atu tato stai e au ale atu ma oi e au foi le atu ma e to sina mai ele tua tangata ma o mai ele tua loto e fa tupu tele le tua oi na fa tupu tele le tua oi God will increase you your family your ministry your work your calling fa mai o le afa tupu tele le tua o le afa aloina le tua ma fa pena ona fa manuia ina oi le tua ya fai tatou te whaalongo, ma tatou langona, tatou stai, ma fai ar whina ngalo le atu. Ia o e ta mai whaavavau, whaaftei tele i lau a fionga, whaaftei le avano o tangata o lau te talo le li e,
au matou faitau ma whaalongolongo whaasoa whaonga iau le mea whainga ruenga maritina maise le tua o le ala leo le ali e lau o a Pastor Mike whaafitaitele o tangata le tua o se awa onga mo i matou e leo se upo a upo se upo vailoa po se upo Pastor Mike po se upo se tangata la vole upo o e le tua wow mai fe au awan matou te si taua whaalongo pe mana ngona lau si ufofonga au mai le tua au mai le tua oi au mai le tua ta pena pe da loto i fale ta pena pe to tonu ia matou mata ala fo i le tua pe aona e sau noa mai pe aona e feta lai mai ia matou whalongo mausitai e au mai e oe le whaatupu tele e au mai e oe whaaloto tele e au mai e oe le whaatamau a inga ina e au mai e oe le li ie le whapenao le whalo ina o le matou au nanga i mea malava le atu whaftai lau whamuianga i lo atu pele o Samoa Samoa i sifom Samoa i saa e mso Samoa ta ape tai lau whamuianga i paanga masani le ie ale por kalame mese foi o le ala leo maisi o ala leo malava le atua tai lau whamuianga i sia mato e kale sia mese o le tino ato ke liso tai lau wanga le leida u whainga ruenga mese follow o mea Pastor Mike Masaro marano foalo the Global Kingdom TV le ie yona la uma mese follow o mea Freti tise marano foalo male e kale sia tai lau whamuianga yo matua tai umalava e mese o so auna tai lau so mai ne fia fifa waulo mana miso por kalame o toile li ie fa mangalo so matu se fa manuia lo watu lu mai na tu lungo le ana leo ono o Yesu le amen lo fatele atu ta tu filo e verso 4 pe atu so finangalo le li fa tele lo o mai fa tu tele ina o ele tu God bless shalom Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polo and 𝚟𝚑𝚍. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.